Coucou les amis, c'est Spunky. Aujourd'hui, on se retrouve pour le tirage au sort épée et bouclier Ronflex VMAX. Donc, vous avez été, on va dire, assez nombreux à participer. Donc, c'est très bien. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va super, comme toujours. Et j'espère aussi que votre famille va bien et que ouais, et que on va dire tout se passe bien chez vous. L'école, si vous êtes à l'école, la reprise, je trouve ça un peu con, mais bon, c'est ainsi, hein. Le boulot, si vous avez repris le travail, donc voilà. Nous allons commencer par les participants pour le tirage au sort et découvrir qui va être l'heureux ou l'heureuse gagnante de ce booster. Alors, il y a Ivan, le gamer. Pikachu 2130. Eron. Kivaroi. Brian Gacha FR. Santos Nueve. Woman, ouais. Jojo Pokémon. Ketchum Sacha. Clarisse. Pok Inazuma. Jello FR. Loli Pika. Cobb 24. Ophélia 2130. Ah, le gamer. On voit bien, ouais. Rémi Cérol.
Morel Lilian, Ewen Gaming. Voilà le dernier. Donc nous allons, on va dire, mélanger tout ça et découvrir qui va être l'heure ou l'heureuse gagnante du booster épée et bouclier Ronflex VMAX en sous-blister, bien sûr, car ça dépend des moments. Si j'en trouve pas, je prends au bureau de tabac, donc sans blister. Donc hop hop hop, on mélange bien, on mélange, hop hop hop, et nous allons tirer un papier. Donc hop, nous avons le papier et découvrir qui va être l'heureux ou l'heureuse gagnante. Ah, bon, on va le mettre ici. Hein. Donc qui est l'heureux ou l'heureuse gagnante? Et c'est Clarisse. Clarisse, bravo à toi, tu as gagné le booster épée et bouclier Ronflex VMAX. Contacte-moi, on va dire par email pour ton adresse, comme à chaque fois je demande, parce que pour pouvoir l'envoyer. Donc voilà. Pour vendredi, le prochain jeu, ce sera, on va dire, pour gagner ce booster là. C'est épée et bouclier encore. Pour le moment, on va dire, c'est pas si simple de trouver d'autres boosters. Donc, épée et bouclier, low class VMAX. Donc, voilà. Donc, je vais vous laisser passer une bonne fin de journée. Prenez soin de vous et à la prochaine. Bye.